Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami telah buatkan video-video tentang persambahan Minang yang berjudul yaitu Minta Takana, diiringi dengan pidato kawin, dilanjutkan dengan pidato mempertaruhkan Marapulai. Untuk kawan-kawan semua, untuk bapak-bapak, minta dukungannya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bantu channel ini bisa berkarya menyajikan pidato-pidato persambahan Minang yang lainnya. Pidato ini dari Surau Pasambahan Awe Sarumpun 1. Sungguh pun iyo kawakiangku sambah dititah ritibokan mako sarapin lah angku pangulu ng adang masabat wa. Jami di sana di sudaro adi kaki pa di lisan alinan sa sirumahan ko tampay ambo masyarakat sambah. Indak tabindang ni teratuk anilah nambagala kapambilang kapatok pemuliakan sambah penitaan. Sambah semua kita pulangkan pada Allah penitaan semua diperirikan di hadapan angku pangulu ng adang masabat wa jom penitaan kawakiangku silang Allah pangkat. Kita artinya parangdian ng kalitibukan kabakian ku silang nama bangka dia teh mengakakan sepanjang adek merungwai sepanjang pusako silang di bari bangka di malah karajo di bari juang dia teh silang nama bangka di malah karajo di juang kok panek lawa parantian palak la penjuangan usan nawih la di bari ayu usan nita la di bari nasi lah sudah minum makan lampisannya maroko dimakan siria sekaput rokok sabatang na labi siya sa kapuan na lamasa. Badanan ko kini dekarano rokok sabatang na labi siya sa kapuan na lamasa. Dekarano ado nang banamo takana dia tinan ta ilam mato di kajian di kami di kajian le angku gak sapatahunyo lah pokoknya di benar katangakan. Kok banana mo nyo na di bawah lalu kok di luar banana mo nyo na katiba mo kacak di angku silang na mapangkay malah kerja na diuang sekian kon dia bukan kokek silang rokok. La sampai di sini sekali ini. Yang merangku, Yo kalau ke sini. manitangku. Sebuah pun yo kalau ke sini sambah di kita bukan mako cerapnya lah angku pemulu menadang kita. Ini pun sana di saudara adik kakak ipar di sana di sisi rumah nanti sampai ambung. Tidak terbilang di karatuk ini nak pembilang kapatuk pemdekat tambah. Tambah sama dipulangkan pada Allah penitan diperdirikan kena angku pengulu mengadang besar betul. Ujung penitan seperti itu. Mantap Allah. Rupanya menjadi buah warna flu di sini mahado kabake diri ambu bilang bapakka di Melaka. Jadi hamba makaitan sepanjang adik yang merunggui sepanjang kisahku silang diberi bapakka di Melaka Radio. Bahagia hati silang na bapakka di Melaka Radio na berdiri. Kok panik na baperhatian palak na bapilingjuang. Urusan awil na dibari ayi, minta na dibari nasi. Urusan masuk ke sini. Ani ko piniro ko sa batang pula habis, sige sa kapil pula masa. Kuliah, doon ang takana di ati, ng tailang lima to, di kami iskadya lang ko, ala ko bana, di katana. So banana mo nyo, na ibo lalu, di luwa banana mo nyo, na katimbang makasya, dan ku silang mabapagkali nila. Itu ka banana si Di. Sa bananin ko. Panjang buah ka banana si Di, ng katanga na lilimpong, bari di balabay, di kandong, ada itu saku di dalam. Bagi ko diyan mo gayon, pasambulin katong kasawaknya. Yung itu menurut wakatah ke situ. Kalau lautan ni dan perahu pengulu madang kata patut dia dipinang ni. Rancak cara nu dilegakan baik rundian di situ kita. Bah supaya rancak cara nu na juga lega baik rundian nak batu ke. Ya, doon tekan na dia tinan sa ilang ni mato di sini si kajian ni kami lah rancak kanan katangan jadi. Lah sampai ko. Lah. Yo kawakian kuyo lah. Entar. Tapi sa pihak tarati mo din nilen daw sa sopan maaf pinta jo banaja ko diyan lah. Entar. Punya namanya di buah bana pulo yang kumadok kate badan diri abo. Yolah menurut pepatah seperti itu. Apalah namanya di pepatah seperti itu jika lautan medan perahu madang pengulu madang kato-kato siria di pinang medan arai. Rancak cara no dilegakan baik perundian dipatutukan. Badinan iko kini supaya rancak cara no nak nyoba lega baik rundian nak patutua. Iko ado nama-nama takana dia tinta ilan lima to di sini kajian kami agak sepatah runyo lah rancak benar dikatakan. Itu berarti. Sebenarnya
Sa panyambah ko na ng kunang katangah laluruy manuruy adek na lamo ko sa kunang usang dalam rayo titian batu. Baji ko dia mo gayong kani sambuy nyo katong kani jawab nyo. Dibukit na makiruswa dilulah na makicamih lah kajinan sa itu. Kandak ko ina laki dia pinta ko ina laki balaki. Bali nan sekarang ko kini de karena kemurahan yang ku kemujaran puro dia mo. Kandak dai laki dia pinta dai laki balaki. Lai dete kandak dia pinta balaki insyaallah wasabui saran takanang ko. Saya simpan sedikit. Yo kau ken ku je malah. Kita Ikut di Nyolai tu kini kaji yang kena pulamkan kawakian ku. Jika dinan sebuah kandak lah, wari pinta lah pelakuan. Pada nan sekarang begini dek. Dek karena orang yang kari sabui, paparan kari singkok dia dapat nangku pengunduh nangadang bahasa batuah di kaji jo malang ini juga. Baji kok dia teh berkemujuran. Lai elok susut. Yo, lai elok susunyo bak sih. Lai elok susunyo bak sih rancak diri nyo bak pematu lurui barinyo bak orang batanam. Nan tuang ku tu pamulian nan muduang ku lai tak kasih. Baji kok dia teh bakal malangan. Kau nak tasuo kaji nan sada itu. Dek karena alam masipay kawa manusia masipay kilap ko kasuo kilap di kilapay na bari mo skuri law ko. sampai di. Lang ko. Iyo ko pakai sini. Tapi setiap sambah di kita cara tu dililo sepanjang sidi sedang lagi dia mana aja dia. Pada lang ko. Rupanya ni jadi buah warna puluh di sini ada pakai diri kami selama bapak kadi malah kerja ni. Dikuinan sa buah kandak Ikut lah. yang sebuah kandak lah berbari pincak lah kalau mana kau kini. Kerana kaki ke dalam Yang kari sabu. dia karena dia kali sebut paparan kali singkut dia dapat aku pengulu mengadang baca batuah di kajidu malang di sini. Ada tiba kemujuran lain elok susunya dapat pilih leluri dari buat tanam lain rancak dari dia itu. Dan tu aku lihat kemudian mulu lain cakap-cakap. Ada tiba kemalangan. Tindak elok susunya dapat pilih tindak rancak di memakai tidak lurus dari buat tanam. Dan tu aku kurang kemudian menuju kurang cakap-cakap. Di alam basi pegawa manusia basi pindah kota suo kilo kelapa ikut dan minta sekolah itu benar. Sebenarnya ko. Panjang buah kabar si bini ke tengah lalu menurut adik lamu tu sepulusan jalan rayu. Bagi ko dia mau gayung kata bunyi katuk kajaknya. Dia kalau doktor berunjang bagai rakyat dia dapat nanti pengen mengadang baca betul insyaallah dari di garis 10 lila tri. Lah sampai deng ko. Nah lah. Yo ko ken ku yo lah. Entah. Tapi ada dulu kata Westinah, kemudian kata cepet-cepetnya kau kata. Cepetnya lain dia tekan nak boleh tak laku, insyaAllah sebut serang tak kenal aku. Insyaallah si Masri. Yo kau kata punya lah. Nikah lah tu. Angku, tuan, angku bagai yang disebut 100 kita narapek patarapatan. Sungguh pun badu je batigo, angku nan tembau dia kalam nan sapatah dalam syariat dia kikai ini mamak lah nan gadang pasal tuan. Nan cadiat tahu pandai cadiat nan mulia bakai baguru, tahu nan mulia bakai batanyo. Tahu marapek dalam ayat pandai manarah mandantang tahu boleh tak membuku pandai memuhu tak mengasah. Dia dua bari kedudukan ketiga langgam persilaan. Sarato dan sanak di saudara adik kakak ipar jelisan dalam korong kampuangan tu. Sumara reno ni tapian pamenan kampuang yang hilaman. Ampunkanlah hamba pengulu banyak mensakti rang gadang banyak batuah tuang kuyo nang kiraman. Disusun jarinan 10 diminta maaf banyak-banyak pada pihak persembahan. Tidak dirantang bananan bak banang, tidak disusun bana bak matuk, hanyalah kepenyusun kepatuk memberikan sembah penitahan. Sembah semua kita pulangkan pada Allah, penitan semua diberikan di hadapan aku penghulu nangadang masa waktu jawab penitan kau kan. Sepertinya lah dek kata nak dipersembahkan. Ya ni. Ya ni. Ya ni. Ini apa? Ya tu dia, boleh tak kau itu. Oh, pidato kawin di gandiang jo kita ruang ko. Iya, sarui. Ada sana. Cibor. Kata-kata. Iya tak patah, tak ada perlu. Jangan cukup loh. Mana tak patah orang nak tu curang. Semua pucuk. Ini nampaknya kuyuan. Tanah. Bisa debit. Yang
Menyerahkan kat kopi Lain. tadi sa. Ke situ doang ah. Oh karena yang mungkin terompak kau bilang. Akak dah dingin macam-macam tu lah. Tidak. Oh penyerahan Ya, ini semasuk dulunya semasuk di rahim bunuh kandung ibu dengan bapak bani karena gue menguncang Oh, kita anak. serak. Kurang surang laki-laki, surang anak perempuan. Tumbuh dia nak laki-laki sehari laye karunia sehari laye sehari banamu. Sehari ado sehari mengunjang anak labaran kadang-kadang nan bak dia mbak tinggi nan bak di ruwe-ruwe. Kadang nan bak 2 bulan umur nan bak nan 5 tahun. Cupak narabah lah tatagak barih nan dipua lah kai duit. Nan hilang raso kabaganti. Tumbuh dia nak perempuan berutang ibu dengan tumbuh dia nak perempuan. Sehari laye ke dunia berutang ibu dengan bapa. Utang nan nampik bakaro. Satu dibawa turun ke dua turai rambut, ketiga watatah bondai bagombak bagalang kaki baganto bagiriang-giriang. Dibari bagombak limo banamo gombak kalimonyo. Di kedua bintang kumaro di kiri awan bagantuang, di kanan semut beriang, di pucuk bulan sehari di hadapan bulan nampik balik. Sumarak dalam kampuang mencayo ke dalam koto tabendang ke langit mencayo pemenan mande bundo. Pemenan bundo mande kanduang. Kaganti cincin di jari, kaganti galang di tangan. Kari celiak petang jo pagi, kari pasuntiang siang jo malam. Lai ketek di nanti gadang lah gadang di nanti petuik gadang nan 2 bulan umur nan 5 tahun. Kok di celiak lah baru po dipandang lah baroman. Mako tagara ibu jo bapak mencarikan junjuangan suaminya. Mako dijamu minyak dengan mamak, dia tekan bari jo balabeh ditanyakan ada di pusako, mako laki labak pitua. Balaye dia kasuran tiap balabuah lalu kasih junjuang. Dulu tarantang tak babannya, anak gadang tak berjunjuang. Mako bayo yo batido bako pandang jauh balayangan pandang ampir batukian. Lasa kue-kue dek mangapa sepasi-pasi dek memilih Pasai-pasai. Lasa kue-kue mangapa lasa pasai-pasai dek memilih. Abih dayo badan talatak. Bukan itu badan talatak. Abih dayo baban talatak akatibo paham berhenti. Tatukiak ke korong kampuang nangko. Mako dibilang-bilang hari getong-getong pekan lah dapik galah nan salapan. Dibagi kutiko 3 lah dapik kutiko 1 dibilangan hari nan 7. Hari bayak kutiko elok, hari bayak kutiko elok, sedang kutiko bunga kembang kutiko angin sedang tenang. Sedang kutiko langkah lalu. Mako lah dilapih lah orang. Orang nan cadiak cendekior lagi jauh hari bijaksana pai mencari orang Sumando. Kok jauh lah di jalan hampir lah diturui. Lah diurui enjang lah di tepiak bandua. Pihak pado mandi kambiang pihak mandi kami. Ya. Jadi kan gaya Tawasui wah. Dia tekan kalau jangan bersuara. Pada pihak mandi kami dan diam di dalam kurang kampunanku. Rang elok sa lendang dunia rang kayo suko dimakan penyantun dia nak dagang penyuko dia lek tibo. Dek santun orang nan datang dek sayang lek nan tibo di kembang lapik permadani di tetiang sirih dalam cara no la duduk semua jual lek. Tumbuh rundiangan 2 3 sabuik menyabui ingno diri bincang babincang penghidupan tarago menanti nasi masak. La masak nasi jo kopi la sudah minum jo makan. Pihak kepada orang yang datang. Buik rokok dan sabatang dikunyah siriah sakapue siriah lama datua kaparit Sari lama datua kaparit. sari lama datua kaparit sari merah datua kemuko. Sirahnya tinggal di bibir, kaleknya tinggal di rakuangan. Sarang tarang kutiko Sadangnya tarang sakutiko, sadangnya manih pemulihan. sadang tanah. Sadangnya tarang sakutiko, sadangnya manih pemulihan. Sadangnya tanang sakutiko, sadangnya manih pemulatan. Duduk tamanuang sakutiko, pikir pelito. Pikir pelito hati, Pikir pelito hati nanang saribuaka. niat di muka suik balulai sampai dan dia mah. Baru tak kena di dalam hati muka suik sengaja balun le sampai nan dia mau balun le pacak.
Mako dilakukan kan pintu jo kandak kepada ibu jo bapak saratu ninyak jo mama. Dek apa? Dek Dek pemurah. sakato. Hah? Dek sakato ninyak je mama. Dek sakato ninyak jo mama pemurah ibu jo bapak. Kandak buliah pinta balaku. Mako laki lah bak pitua. Balai tentang Tanjuan Cino balabuah tentang mandai liang. Tumpuan subang katalingo tumpuan cincin kang kalingkia. Dicancang-cancang sekutiko dicancang-cancang dalam padi. Surang adek, surang pusako, surang bulan, surang matahari. Lapatui lawan sejodoh, kok diuji lah semua barek, kok dikati lah semua merah. Oh, dia. Nah, kan dia. Kok diuji lah semua merah, kok dikati lah semua barek, kok dipandang lah semua tampan. Mako dilataan tando jo alamai, iolah dikain nan balipik sarato pitih nan babilang. Kok janji batakwa padan bau kuat. Badi nan sekarang iko kini. Dek karena lah tibo di hari nan babilang di janji nan batakwa di padan nan bau kuat. Sandi andiko. Sandian niko di dalam kampuang diangku tempuak tangkainya. Inggiran silang jo silasia kusui diangku keselesai. Dindak sia-sia. Pinggiran silang do salisia. Silang jo silasia. Saja bos. Hah? Nak jawab. Tahu ni, dah nak baca ni. Ayah ini rasa. Sandian di ko di dalam kampung yang Sandian niko di dalam kampuang diangku tempuak tangkainya. Inggiran silang jo silasia kusui diangku keselesainya. Ibarat badan diri yangku kayu gadang di tengah padang baurek 5 gomatan. Baurek 5 gomatan babatang sandi andiko badahan cupak jo gantang. dimukun. Barang tiang bari hiu balabeh badaon rimbun di Dia adai. bawa catan. Kan isut kamera. Kemudian basanda di batangnya hingga basahun. dulu eh. Rahul kemapinya. Kan tak tahu. Kok kenapa tak ada buku? Di Tahu, buku, di buku lah. Buku lah bungu ya dalam jempaan mon. Ya kalau nak cekuitnya je leh di orang sini. Kalau Pihak kabadan diri yang ku ba umpamu kayu gadang di tengah padang nan babatang sadi andiko nan baure di bagomatan badahan cepak jagantang barantiang bari jabalabeh babungo mungkin dipatui babuah katonang bana. Ukur harus lampu ya. Kaya nakarang na gete. Sandi andiko di dalam kampuang diangku tepuak tangkainya. Inggiran silang jo silisiak kusui diangku keselesainya. Karuah diangku kejaniannya. Ibarat badan diri yangku kayu gadang di tengah padang baurek 5 gomatan. Babatang sandi andiko badahan cepak jo gantang barantiang bari jo balabeh badaon rimbun di adai babungo mungkin dipatui. Babuah katonang bana. Buliah baselo di ureknya, buliah basanda di batang. Kagantungan cepak dan duo. Pertama cepak usali, kedua cepak buatan. Wajib kok dikaji cepak usali. Itulah cepak dan sekundi-kundinya dan sapantiang tali bajak utang jameh masuk pulau kanok dan duo balik saya. Dikiki babi basi dibasuh babi air. Dianjak ndak layu dia ndak layu Dibubui nak lagi. dibubui ndaknya layu dia sak ndaknya mati. Itulah cepak usali. Wajib kok cepak buatan. Batapuang ke puja sadah balacik pinang juga dia. Sesuai mako menjadi saukur mako takana. Sang kue mangko takana. Takana, Kan ya. takana. Takana. Takana itu tapangkai. Sang kue mangko tapangkai. Sang kue mangko takana. Takana. Kok datang hujan Jepaneh membadai angin joribui sabari bapantang hilang sabari tak nama lipu. Kok datang kami lah berduaan lah tahu juga siriah secara no tando lah sudah minum jemakan. Baanan sekarang kok kini sepiak padan marapulai. Tak cukup teks itu. Teknya kajiannya cewek lantaran bangun pusatku dan bak rumpi di tikur ini Sabari bapantang hilang sabari tak nama lipu. Niat dah. banyak nih kan. Lajannya cayo adek latarang bangun pusako nambak rumput itimpurinai musim pabilo dipulai. Salangkah turun dari janjang dari tengah rumah kampung kami. Bari tarantang lah kami turut lah buah nanggolong lah kami tempuat. Datang ke korong kampungku.
Kok datang kami na dudukkan na tunjuk siriah jo cara no tando na sudah minum jo makan. Badinan sekarang ko kini. Pihak badan di marapulai. La duduk dia teh ruah nan sabuah nangko di lingkuang minyak jo mamak dia dapan ibu jo bapak. Sarato ipa dengan bisan jo anak budo matah dalam korong kampung nangko. Kok dunia pinta jo pintu nang kama jadi jo bayi lah hendaknya. Katungke pamani katungke kakarip Katungke pamani jalan ke kari pamaga adek dalam adek baradek. Katungke pamani jalan ke kari pamaga adek dalam adek baradek pulo. Ko elok rata tangannya panjang bawa ke mengarik singkik bawa ke mauleh sentiang bawa ke membilai. Ko elok rata lidahnya kusui bawa ke manyanasen kaluah bawa ke manyanihan. Ko kailie semua kailie kemudian semua kemudian. Namun semantang pun baitu dek karena beliau orang dua mata. Darah baru nan setampuak pinang muanam baru setahun jabuang. Nan bak raso manitiak nyiru pinang entah barayi entah hindak. Tibo nan libak lalu petah tertimpo musim pabilo kabatura. Tibo din nan bak padi salibu awak tumbuh musim terlampau rek takan tuang kajami dan kiang tinggi nan dicinto. Iyon nak katarimo lelok di telampak tangan angku silang nama pengka di malah karajo nama jinjo. Sampai sini. Bilanglah angku, Kau pakai sini. menitah angku. Seiring salam jo barabah lalu bala berisi. Seiring salam dengan tambah lalu salam kembali. Kembali salam bapak sini. Artinya perunjang kadi dibuka ka pakai sini. Karena lah tadi pemupadila tunggu ibarat bijo buah panitia sini sekalian let ngado kami silang bapak kali malah karajo. Dati sanda ada nyo takili gayon tayo ko sabdi takana satu sedia. Dati duduk nombor pun tempat tagat nombor putih. Kami lesurang badu lebih tigo ko dia lah katul yung pakai di tari Indian ukuran sudah menanti malah situ. Kira mo. Lah sampai dan ku. Lang. Tapi sepiak tarati mo jadi dia royo sepan maah pintu warna aja ku. Kita. Punya naman di buah warna produk ku modok kate badan diri aku. Dek karena lah tadi pomo padila tumbuh ibarat video buah panitia segi kebake itu kami silang sama pengkaj malah kerajon nama jinjuang. Jikalau sanda ajonya terkilik rayuan tajam kau sambut akan nakato sedia jawab. Badan nan kau kini jatih duduk nombor rokok di tempat tagak nama pisu. Ketik kami lebar ko kadang kami lebar di kau mulah kato mo pakai unyan ditariak ukuran mantinya segi pelitan. Iyo itu kanan itu. Sebenarnya sini. Iyo kau pakai punya. Kita sini. Panjang bawa kanalan ku nang katangah lalui menurut adek na lamok sa ko ng usang dalan bayo tiyan batu. Bali ko diyan mo gayang risambut yukat to ng jawab nyo. Dek karena yo itu menurut sana meso adek na lamok sa ko ng usang kato surang babulay kato sa mo pa yun. Bali na ko kini dek karena data timpara te kato ng masamo la kawatali dalan bayo kato ng lanan ko sa lakan ng tingwa. Sampai sini. Ilalan ko. Sekian ini nak baik kapian ke dulu ketua betina kemudian ketua tapi itu ke sini. Katanya dia cekanda punya sudah berlaku selain payah sini. Insyaallah pada tiyan sa. Yo ka pakai ang kus ka